So our lecture today about past simple and past continuous. Here we can recognize which tense or which continuous or simple we will use in our sentences. So the question here, choose the correct form of the verb. As we say, past simple is used when we talk about past event, while past continuous when we talk about past event, but this event or this action is interrupted by another act. This act or these two acts in past. So عندنا هنا حدثين، الحدث الأول ال past simple والحدث الثاني ال past continuous. قلنا ال long action هي ال past continuous وال short action هي ال past simple. فعندنا هنا they meet or were meeting. طبعا خليت لكم اللون الأصفر فقط حتى يبينكم إنه هذا خطأ، ما خططتم كلهم، فقط هاي حتى ما تخلطون بينهم. فعندنا هنا two verbs، they met or were meeting. Met هي ال past simple، were meeting هي ال past continuous. هنا عندنا two forms of verbs. هنا عندنا اثنين أشكال من الفعل، الفعل الأول هو in the past simple والفعل الثاني auxiliary plus verb ing, which refers to the past continuous. So they met or were meeting when they worked or were working in Rome, رومي أو Rome. هنا عندنا إذا نباوع للمعنى راح نعرف من ال long action، فنقول they met when they worked or were working. ال long action هي ما نقدر نقول when they worked. Worked هي معناها حدث يكون صغير أو قليل مثل أو a short time in the past, while we're working in Rome or Rome is the long action, so we can use they were working in Rome. So the answer, they met when they were working in Rome. ليش اختارينا هنا الحدث ال long action واللي هي past continuous هو they were working، إن هم كانوا يعملون بالماضي، وهو long action، قد يكونوا يعملون بسنة أو أشهر، بينما ال long أو ال short action هو إنه لقائهم كان في وسط هذا العمل. فال short action they met. دائما نلقى بال continuous إذا كان عندنا two verbs, one of them continuous and the other simple, we can find when. نلقى دائما when في الغالب. يعني نشوف the next one: she read or was reading quietly in her room when suddenly the lights went or were going out. بالبداية خلينا بالجملة الأولى، she read or was reading quietly in her room, so a long action إنه هي بين ما كانت تقرأ. ال short action هي اللي بعد suddenly, when suddenly the lights went out and she heard. يعني هنا عندنا بالبداية هي كانت تقرأ، هو هذا long action, was reading. Another action اللي عندنا ال actions اللي بعدها suddenly the light went out. طبعا were going ما نختارها لأن إحنا بالبداية هي long action was reading. ال long action هي was reading، ال short actions هي إنه went out وأيضا heard، مو was hearing. ليش اختاريناهم؟ لأن بينما هي تقرأ ذول الأحداث قاطعة وعملية القراءة اللي هي كانت تقوم بها والأكشن المطول اللي هي كانت تقوم به. ف she was reading quietly in her room when suddenly، قلنا هنا فجأة، يعني إنه suddenly أيضا في الماضي لكن هو حدث قصير صار بسرعة، the lights went out and she heard a scream. Okay، ما نقول was hearing، لا، she heard. فهنا ليش استخدمنا الماضي؟ اذا استخدمنا، قلنا اذا عندنا احداث متتابعه. وصارت بسرعة، نستخدم الماضي، حدث بعد حدث. ما نستخدم ال past perfect، لأن ال past perfect يكون الحدث الأول خلص وانتهى، يلا بدأ الحدث الثاني. لكن هنا بعدها، بينما هي مثل the lights went out and then heard a scream، هذول كلهم كانوا بنفس ال time أو بنفس الوقت. عندنا هنا he stood، walked or was walking. ننتبه هنا، قلنا إذا أحداث تباعا وحدث بعد حدث نستخدم ال simple. فهنا ما عندنا when أو while أو مثل long action، لا، he stood، مو قال he was. إذا قال مثل he وعندنا was standing up while he walked، راح نقول هنا عندنا long action. بس هنا كلهم short actions in the past، يعني كلهم أحداث صارت بسرعة وبصورة قصيرة in the past، يعني بالماضي. he stood، بعدين عندنا فائزة walked، يعني من الفائزة عرفنا انه هو سوى هاي الأحداث حدث بعد حدث. he stood، walked across the room and closed. شوف هنا ثلاث أحداث صاروا واحد بعد الآخر، the window. okay، he stood، walked across the room and closed the window. كيف هنا اختارينا؟ ما اختارينا ال perfect، لأن احنا عندنا حدث بعد حدث وبسرعة كان، وأيضا بالتسلسل، والدليل أنه عندنا فارزة بين الأحداث وأيضا بينهم and. ما كان when، ما شفنا مثل هنا عندنا when، يعني هنا عندنا اكشنين، واحد اجى على الثاني أو حدث سبق الثاني إذا بال perfect. A young woman walked or was walking into the office، so walked، لأن هذا الحدث هو القصير، ماكو حدث ثاني قاطعه، فاستخدمنا just walked. okay، عندنا فقط حدث واحد انه هي كانت تمشي لل office، ف a young woman walked into the office، she was carrying a baby. okay، هي شنو بهاي العملية اللي هي تمشي كانت على طول شايلة ال baby، فهاي long action. short action انه هي او انه قاطعت هذا الحدث كله انه بوصولها لل office او انه مشت لل office. فال long action هي كانت تحمل ال baby، ما نعرف كم، مثلا ساعة او ساعتين او اكثر، لكن قاطعت هذا الحدث أو تم مقاطعة هذا الحدث بواسطة أنه هي مشت لل office. didn't you meet؟ طبعا هاي didn't، إذا عندنا past simple نستخدم did، okay، بال question وأيضا بالنفي. لكن إذا عندنا continuous، past continuous، نستخدم يا أما was أو were. فهنا ال question كان ب did، وهنا ال question إذا كان بال continuous نستخدم were. لكن هنا عندنا السؤال بال simple. ليش؟ didn't you met your wife while you lived or were living in Italy؟ فالحدث المطول أو ال long action هي كانت were living in Italy، وبعدين كان اللقاء مع his wife or your wife هو اللقاء interrupted by this meeting. So were living in Italy هذا long action، the meeting is the action، the second action or the short action. ف didn't you meet your wife while you were living in Italy؟ هذا ال long action كان living in Italy، وال short action اللي قاطعه هو didn't you meet your wife؟ okay. لاحظ هنا عندنا didn't، بعد ال did قلنا أو does أو do، الفعل لازم يكون بال basic form مالته، بالأصل يكون أصلا، يعني ما نضيف لأي إضافة، لا يكون بالماضي ولا ed ولا مثل met إذا بحال meet، وأيضا بلا ing. أي فعل يجي بعد did، وإذا بال present does أو do يجي مجرد دائما. لكن ال were وال was لا، ممكن يجي بي ed بال passive ويمكن يجي بي ing بال continuous. ايضا هنا نفس ال exercise تقريبا. طبعا اذا سالتوني شلون راح يجينا هذا بالامتحان، راح يجي بهذا الشكل. هنا يجي فراغ وراح انتم تقرون الجملة، راح يجون ذولي على شكل multiple choice. مثل يجي فقط هذا الفراغ they met or were meeting، هذا يكون الفراغ، when they worked or were working in Roma. Rome. فانتم راح يكون هذا لكم فراغ، وال multiple choice راح يكونون بهاي الكلمات، او انه يكونون true false. مثل اقول لكم: she read quietly in her room when suddenly the lights were going out. فراح تلاحظون انه اكو خطأ بالجملة، يا اما يجي صح وخطأ او multiple choice. Complete the text with the correct form of the verbs, past simple or past continuous. أيضا نفس ال exercise عندنا، تقريبا راح نفرق بين ال past simple وال past continuous. Yes. Okay. Yes. تمام. Last February، هنا عندنا يعني last، يعني كل ال paragraph راح تكون in the past. Last February I decided to go on holiday to Florida. طبعا هاي حدث واحد كان in the past tense. اكو حدث ثاني قاطع؟ No. اكو مثل بعد when او while؟ ما موجودة هاي الكلمات، فنعتبر انه هاي الجملة هنا انتهت ولل past، فناخذ decided. ماكو حدث مطول او حدث سبق حدث، فعندنا نختار ال past simple. اذا كان عندنا long action ننتبه من اللي راح يكون continuous ومن اللي راح يكون simple. فنكمل: I decided to go on holiday to Florida. Okay. The day، هنا يعني انه راح يتكلم لنا عن يوم من الايام. The day I، هنا عندنا الجملة leave، الفعل احنا اللي راح نصححه، England it. فهنا عندنا الحدث اللي مطول راح يكون انه كان المطر موجود in England، فراح تكون الجملة I left، يعني من أنا مثل الحدث القصير أو اللي أنا قاطعت الحدث المطول به هو ال left، لكن الحدث المطول اللي كان موجود ب England it was raining، it was raining. Okay، بينما هي كانت تمطر ب England I left، يعني هذا الحدث الثاني هو short action، was raining هو long action. But when I landed, okay, in Florida، طبعا هنا ماكو حدث ثاني، فقال when I landed in Florida the sun. هنا طبعا ال weather دائما اذا انا اجيت وكان موجود ال weather دائما نعامله بال continuous اذا كنت بال past. اذا مثلا تكلمت على ال weather انه انا ايش سويت وكان الجو مثل was raining, the sun was shining، هاي كلها نستخدمها بال continuous, past continuous، وأنا اجيت interrupted by my actions، يعني أنا قاطعت هاي الأحداث بالاكشن اللي أنا سويته. فنقول هنا but when I landed، ما دام عندنا when فأكيد راح نشوف وحدة بيهم راح تكون continuous. But when I landed in Florida the sun was shining. Shining يعني بهذا الوقت هي أصلا، يعني قبل لا أنا أجي هي كانت was shining and a lovely، طبعا lovely هي نسميها adverb of manner, and a lovely warm breeze. هنا عندنا warm breeze، فكان أيضا إذا تكلمنا بالجو، يعني هو قبل لا أنا أجي هو أصلا كان ال sun shining, breeze was blowing, مثل the sky or it was raining، كلهم ذول قبلي كانوا مستمرين وأنا جيت قاطعتهم بالحدث. فنقول the warm or lovely warm breeze was blowing، هنا was blowing from the sea. Okay، هسه اذا لاحظنا شو وقت تكون عندنا جملتين نلاحظهم عندما تكون عندنا when، نلاحظ انه راح يكون عندنا زمنين بالجملة. ما عندنا when في الغالب يكون زمن واحد في الجملة فقط. فإذا لاحظنا هنا كان عندنا when، وهنا أيضا بدون when، لكن كان عندنا حدثين بالجملة، فانتبهنا للمعنى أنه it was raining when I left. It was raining، يعني كانت تمطر، in London when I left. Okay. The sun was shining when I landed. Okay. هذا يكون المعنى مالتها. أو warm breeze was blowing when I was landing or when I landed. Okay. فهذا يكون المعنى مالتها. Yes. نجي، I took a taxi to my hotel. هذا فقط حدث واحد، ما ذكر انه حدث اجى قاطعه. As I ننتبه was checking in. Okay. بين ما هو قاعد يسوي checking، someone اجى هذا الشخص الثاني وقاطع عملية checking in. Someone tapped. Tapped يعني هذا الحدث القصير أو الحدث اللي قاطع الحدث المطول، إنه هو كان يسوي checking in and then someone tapped me on the shoulder. Okay. فهذا الحدث اللي قاطع الحدث المطول. So هنا can not، إذا نحولها to past راح تكون I could not believe my eyes. فتكون I could not believe my eyes. It was my old girlfriend. It was my old girlfriend. فهنا can حولناها إلى could. Okay. فهنا الحدث اللي كانت هي مستمرة به، she was staying at the same hotel the next day. Okay. لأنه هي كانت تقيم معه بنفس الهوتيل. She was staying at the same hotel the next day. We هنا go تتحول went. عندنا هنا actions، action بعد action، فقلنا إذا عندنا actionات مستمرة واحد بعد الثاني نستخدم ال simple. We went snorkeling and saw hundreds of beautiful fish. فهنا عندنا حدثين واحد بعد الثاني، فاستخدمنا ال simple. نجي هنا اللي عندنا كلمات grammar revision. عندنا while، during and for. While is a conjunction، يعني أداة ربط مثل ال and يعني أو but، and is followed by a clause، يعني لازم بعد while تجي جملة، يعني جملة بها فعل وفاعل ومرات object. فإذا شفنا فراغ وبعد جملة لازم نخلي بالفراغ while. فمثلا هنا عندنا while I was getting ready I listened to the radio. انتبهوا، احنا نستخدم ال while وال when مع إذا كان في الجملة continuous، إذا كان في الجملة past continuous. So while I was getting ready، شوفوا هنا عندنا جملة كاملة followed by clause. Clause، I هي subject، auxiliary verb، main verb and the adverb. فهنا تبعتها جملة، فنكتب while. إذا مثلا كان عندنا فراغ وأطلب منك اكتب لي while، during or for، راح تكتب مباشرة while لأن عندك clause. Clause شلون تعرفها؟ أو sentence بها فعل وفاعل. Yes. I met my wife while I was at university. فأيضا هنا عندنا فاعل subject و auxiliary verb which consider a full verb or the main verb هنا و preposition و adverb of place. فهنا عندنا جملة كاملة فاستخدمنا while. فال while هي conjunction، أداة ربط، دائما تجي بعدها جملة. During is a preposition. هنا عندنا during هي حرف جر and is followed by a noun. دائما بعدها noun، يعني مو ما نلقى بعدها جملة إنه بها فعل وفاعل. It tells us when something happened. It means at some point in a period of time. يعني تقول لنا انه شيء حصل بوقت من الاوقات، لكن ما يكون الوقت specifically، يعني يحدد لنا مثل during a war، during مثل childhood، لكن ما يحدد لنا الوقت بصورة محددة، يحدده بصورة عامة. فمثلا we had to call a doctor during the night. ما حدد لنا انه اي ساعة، لكن فقط during the night. Can I speak to you during the break؟ أيضا هنا ما حدد أي وقت، فقط break، بداية ال break، نهايته، بمنتصفه، بساعة معينة. ننتبه هنا، we cannot use during with a period of time. For example, we talked during 5 minutes. هاي خطأ، إنه الجملة هنا تعتبر يعني wrong. ما نقدر نستخدم during for specific time، ما نقدر نستخدمها مع وقت محدد. We are on holiday during 6 weeks. أيضا هنا wrong. We couldn't use it with a specific time. For is a preposition. هاي أيضا preposition and is followed by a noun. أيضا يتبعها اسم. It tells us how long something lasted or lasted. هنا أيضا تخبرنا ال for، أيضا preposition for time، لكن نستخدمها مع ال specific time. Okay، وتخبرنا مثل كم مدة هذا الشيء. مثلا عندنا we talked for 5 minutes، تكون بهاي الصورة صحيحة، لكن مع ال during تكون خاطئة. We can use it with a specific time. We are going on holiday for 6 weeks، استخدمناها مع specific time. Okay. فهذا الفرق بيناتهم. هنا راح نسوي تطبيق عليهم. Complete the sentences with while, during or for. My uncle died during the war. قلنا هنا استخدمنا during، ما كان اكو specific time، عندنا noun هنا، وايضا ما كان عندنا clause or sentence، فاستخدمنا during. The phone rang while I was having supper. طبعا هنا عندنا جملة I, subject, verb and the complement or the object. فهنا عندنا while تبعتها جملة، فاستخدمنا while. هنا I lived in Paris for several years. هنا أيضا استخدمنا several، ما قال إنه في السابق. لو قال in the past يمكن نستخدم during the past، لكن قال several years، فحدد لنا إنه بضع سنوات. Okay. لازم تفرقون، مو لأنه قال several years معناه إنه وقت مو محدد، لا، هو هنا تقريبا حدده. While I was in Paris, I made a lot of friends. لأن بعدها قلنا جملة I subject was verb، بعدين in preposition و Paris adverb of place، بعدين another sentence، يعني بعدها clause or sentence. هنا فاستخدمنا while. I was in hospital for 3 weeks. أيضا استخدمنا for بدل during، لأنه عندنا هنا noun، وأيضا عندنا specific time، حدد وقت. During my stay in hospital. ننتبه هنا شنو الفرق بينهم، يعني بالوقت اللي هو قاعد بال hospital، وهي تفرق عن several years or 3 weeks. The nurses looked after me very well. أيضا ما حدد ال time، فاللي ناخذ إنه while تجي بعدها جملة، for يجي بعدها specific time، و during يجي بعدها general time. هنا عندنا exercise عن انه نفرق بين would و had. فهنا نشوف مرات بالمختصر ما نعرفهم. مثلا هنا شلون انا اذا شفت اختصار شلون افرق بين انه هاي would او had؟ فهنا نعرفها من هذا الفرق اللي بينهم البسيط. Would is followed by the bare infinitive, infinitive without to. يعني شنو infinitive؟ يعني فعل مجرد. دائما الفعل المجرد يسبقه to، فمثلا to play, to walk. لكن هنا يقول infinitive without to، يعني مثلا be هو infinitive، مثلا نقدر نقول to be، لكن هنا بدون to هو أصلا صار infinitive، يعني مجرد، ف would be, would go. فناخذ examples، مثلا I'd like some tea. فهنا ليش فهمنا انه هو would؟ فقررنا انه هاي would لانه الفعل اللي بعدها infinitive، مجرد، يعني مصدر نسميه. He'd go if he had some money. هنا فهنا ما دام بعدها infinitive verb فهي would. Okay. هنا had هي possessive، تعتبر verb of possessive، فما ما خليناها هنا لأنه بعدها يجي الفعل دائما past participle إذا كانت في زمن، يعني مثلا يجي أما بالماضي. انه past perfect بعدها الفعل يكون past participle، لكنها possessive. ايضا هنا it'd be a good idea. هنا ال it هي would، لان ال be بعدها infinitive، مصدر. had is followed by a past participle، لازم يتبعها فعل تصريف ثالث. فمثلا نقول he had gone، had had، يعني هاي had تشير لل have، had been، had spoken. فمثلا عندنا example he'd gone home. ما دام نشوف الفعل اللي بعد ال تصريف ثالث للفعل، فنقول هي had. He'd been married a year، الفعل اللي بعده مصرف، تصريف ثالث للفعل، فنفترض انه هو had. فالفرق بينهم انه بعد ال would يجي فعل مجرد، وبعد ال had يجي فعل past participle. فهنا عندنا ال exercise مالتنا had or would. read the sentences. Does A a D mean had or would؟ I'd like a cup of tea or a cup of coffee. would، لأن بعدها الفعل كان infinitive. I knew I'd seen the film before، بعدها الفعل تصريف ثالث للفعل، فيكون had. You must try snowboarding، you would love it، بعدها الفعل كان مجرد أو infinitive، فنفترض أنه هي would. She said she'd give him everything. نشوف الفعل اللي بعد ال it هو مجرد أو infinitive، فهو بالتأكيد يكون would. She said she'd given him everything، الفعل اللي بعد ال it تصريف ثالث للفعل، فهي had. هذا الفرق بيناتهم. راح يكون هنا multiple choice or match، يعني توصيل، راح يكون السؤال فيهم أو إنه صح وخطأ. نجي نسوي revision عن ال present simple passive وال past simple passive، لأن ال exercise اللي بعده عنهم، فنشرح بصورة سريعة وملخصة عنهم. Present simple passive it tell us that something is done by someone regularly every day as expected، يعني إنه شيء حصل بواسطة إنه شيء حصل بواسطة شخص أو شيء ما بوقت، يعني دائما يصير، يعني دائما يصير. لما أسوي ال present simple إلى passive، هل يتغير الزمن؟ لا، ما يتغير، يبقى هو present simple، لكن إنه يكون مبني للمجهول. فعندنا ال affirmative form أو الشكل العادي، عندنا هي بالبداية شنو؟ subject، verb، object. إذا حولتها لل passive form، أقدم ال object، يكون بالبداية object plus am، is، are، يعني أي وحدة من عندهم تباعا على ال object. إذا كان ال object singular، we use is. If this object is plural، we use are. if the object is I، we will use am، plus verb 3 past participle، يعني ال verb راح يكون بالتصريف الثالث للفعل. فال object plus is، am، are and past participle of the verb. ال question، إذا ردت أسوي question بالمبني المجهول أو passive form أو present simple، تكون ال object طبعا احنا عندنا راح تكون هنا، فيكون ال auxiliary قبلها is، am، are. اذا عندنا wh question راح تكون قبلها، اذا ما عندنا wh question فنبدا بال auxiliary am، is، are plus object plus verb past participle، تصريف الثالث للفعل. فعندنا هنا ال active form، هاي example جملة: The gardener waters the flowers every evening. هاي عندنا الجملة ال active عادية، انه هي بالزمن ال simple، ال present simple، لانه عندنا هنا ال verb with third singular s. لما نسوي passive راح تكون the flowers ال object، بما انه هي plural راح نختار واحدة من ذولي، يا اما am او is او are، فاختارينا are، هاي احنا من عندنا نضيفه. والفعل اللي بعدها waters يتحول الى watered، تصريف ثالث للفعل، ف flowers are watered. نقدر نقول ال subject إذا ضفناه راح نخلي by the gardener. إذا ضفنا ال subject لازم قبله نخلي by، okay. إذا ما ردت أضيف ال subject عادي أقول the flowers are watered every evening، وأقدر أقول the flowers were watered، oh sorry، are watered by the gardener every evening. إذا ضفت ال subject، هاي ملاحظة، أخلي دائما قبلها by، لكن إذا ما أريد ال subject أقدر أقول the flowers are watered. Every evening، لازم أذكر every evening، لكن أنا متاح لي إنه أخلي ال subject، إنه متاح لي هذا المقطع أخليه أو لا، لكن هذا ضروري. فال active form: my mother doesn't paint the walls. طبعا احنا قلنا اذا بعد ال does وال do وال did لازم يكون الفعل infinitive مجرد. ف my mother doesn't paint the walls. هنا ال object عندنا هنا هو the walls اذا ملاحظينه، فهنا راح يكون the walls، okay. راح نضيف مكان ال does، هاي تروح، okay. انا من اريد احول لل passive اشيل ال does لان هي تشير لل present simple، او اشيل مثلا هنا عندي s شلتها، فهنا does ايضا اشيلها، فاخلي walls، يعني هي plural، اذا كان wall اخلي is، اذا walls aren't، ال negative نفسه يبقى، فهاي نشيلها، aren't اضيف ال aren't، اضفتها من عندي aren't. paint راح تتحول الى التصريف الثالث للفعل painted. اقدر اقول by my mother، واقدر هذا المقطع مخيرة انه اخليه او لا، by my mother or not، فاقول the walls aren't painted by my mother or aren't painted فقط، اكتفي بهذا المقطع. Yes. Next, active: Helen doesn't drink anything in parties. Okay، احنا شوي ننتبه، عندنا هنا لما نسوي ال passive ناخذ ال object، ننتبه هنا ال object مرات اكو كلمات بال object نغيرها، فانا عندي هنا anything، ما اقدر اقول anything is drunk، لا، اقول nothing. من احولها anything راح تتحول nothing، nothing is، فأنا لأن nothing يعني نعتبرها singular، ف nothing راح أضيف من عندي أما is أو am أو are، فأضيف is. nothing is drunk. طبعا ما خليت not لأن عندي nothing، okay، ما خليت not هنا، not ما خليتها لأن هنا عندي nothing، فهي تعتبر شبه negative، ف nothing is drunk، okay. اقدر اقول هنا by، ضفت ال by، بعدين اقول Helen in parties، okay. ف anything راح تتحول ل nothing، ما دام عندي nothing ما اخلي not، ما دام عندي nothing ما اخلي not، اخلي is. ال does طبعا احنا بديهي قلنا نحذفها، فبالجملة الأولى خلينا ال not، لكن في الجملة الثانية ما دام عندنا not nothing فراح تستبدل بمعنى nothing، it's replaced by not، فما يصير أخلي two negative، ما يصير أخلي nothing isn't drunk، راح تكون confused الجملة، راح تكون شلون مشوشة إنه أخلي نفيا بالجملة، فأخلي نفي واحد اللي هو nothing is drunk by Helen in parties. هاي بالنسبة لل present passive. نجي لل past simple passive. It tells us that something was done by someone at some time in the past، يعني شيء صار بواسطة الشخص أو شيء ما in the past، بالماضي. الماضي احنا الجملة العادية عندنا نقول هي subject، verb and the complement or the object. لما نسويها passive affirmative form، يعني الجملة العادية، نقدم ال object، نضيف يا اما was او were، احنا من عندنا نضيفهم مثل حالة ال simple present simple لما نضيفنا is او am او are، هنا نضيف was و were، was ويا singular و I، وال were مع الجمع، زائد ال past participle of the verb. إذا أردت question، مثلا إذا عندي why question أو كلمة استفهام أو أداة استفهام تكون قبل ال auxiliary verb. إذا ما عندي أبدي ب was أو were، أيضا أنا أضيفها من عندي، زائد ال object plus the past participle of the verb. راح يكون عندنا هنا تطبيق ال active، عندنا مثل هاي جملة عادية in the past simple: the teacher corrected the mistakes، okay. هذا subject، verb in the past and the object. the object here the mistakes. ننتبه هنا على الرغم انه هو singular لكن عندنا ال object هو plural، ف the mistakes عندنا ما دام plural فراح نختار were. were correct هي ال past participle نفس ال past tense، التصريف الثاني مالتها نفس التصريف الثالث، فما يكون مشكلة. were corrected، أيضا إذا ضفنا ال subject قلنا لازم نخلي قبلها by the teacher، okay. عندنا هنا active in the question: did the little boy sell all the Candy bars. قلنا إذا عندنا did أو does أو do لازم بعدها الفعل infinitive، okay؟ على الرغم أنه هي الجملة بالماضي، لكن الفعل بها infinitive، مصدر أو مجرد. فهنا ننتبه له، يعني ما تخلون أي فعل، تخلون بعد did أو does أو do فعل بي مثل did تخلي بي ed أو does تخلي بي s، يكون wrong. فهنا لما نريد نسوي question نستبدل did، أكيد راح نخلي was أو were plus object. وين ال object؟ هنا عندنا subject the little boy وال object all the candy bars، فراح يكون السؤال was were. ما دام عندنا all the candy bars هي جمع، فنستخدم were. Were all the candy bars sold؟ Sell هاي ال infinitive مالتها، يعني المصدر مالتها، فنحولها ال past participle، راح تكون sold by the little boy. أيضا لما ضفنا subject راح تكون by. Lorraine didn't eat any apples، okay؟ فهنا احنا دائما نستخدم بالمستقبل ناخذها any و some، any و some. Some تجي مع ال affirmative أو الجملة العادية، وال any تجي مع ال negative. فهنا عندنا negative فنستخدم any. ف Lorraine didn't eat any apples. لما نريد نسويها passive ننتبه لنا أيضا didn't بعد النفي، إذا عندي didn't أيضا ال verb يكون infinitive، فيكون ال object هو any apples. مثل ما قلنا قبل شوي، هنا ما يصير أقول anything، قلت nothing. فهنا عندي any apples راح أقول no apples، okay؟ ال any راح أحولها no، ف any no apples. عندي هنا إذا كانت عندي was أو were، فما دام عندي جمع بعد ال object فاستخدم were. Eat ال past participle مالتها eaten وال past مالتها ate، ف were eaten by Lorraine. هاي بالنسبة لل passive وال active مالت ال past simple. هنا راح ناخذ exercise على rewrite the sentences using the passive. ال passive راح يكون أكثر هنا أو كله يعني بال simple، past simple، okay؟ Somebody، okay، broke my glasses، okay؟ فعندنا هنا my glasses هي ال object، فراح تكون هنا في البداية. فقلنا احنا من عندنا راح نضيف was أو were. ما دام ال my glasses هي plural فنضيف were. ال broke هي ال past tense of the verb، التصريف الثاني، فراح نصرفها تصريف ثالث were broken. أقدر أقول by somebody وأقدر أعوفها فقط هنا. إذا ردت أضيف ال subject by somebody or someone، راح نقول لازم أقول by قبلها. Nobody asked him to come. Nobody asked him to come. ما دام عندنا nobody معناه عندنا negative، okay؟ هنا نفي عندنا، على الرغم انه ما استخدم ال not. فهنا راح يكون عندنا الجملة him هي ال object، هنا pronoun of object راح نحوله الى pronoun of subject، فنحوله الى he. Him راح تتحول الى he، ف he ضفنا ال he، اما تاخذ was او were، لان هي singular راح ناخذ was. ما دام عندنا نفي wasn't، okay؟ ال main verb اللي هو asked، ال past participle of ask هي asked، to come. فهنا ننتبه by، okay؟ هنا نقدر نقول by no one، نقدر نقولها او نقدر نخلي الجملة الى هنا. ليش خليت not هنا وهنا ما عندي not؟ لان عندي nobody. ننتبه لهنا، مثل قبل شوي الجملة عندي anything تكون nothing، okay؟ Any apples تكون no apples. هنا nobody راح تكون عندنا negative، okay؟ ف he wasn't asked to come. He wasn't asked to come. مثلا من هنا nobody، ليش عندنا قلنا no تحولت إلى not. Somebody left the lights on، okay؟ Somebody left the lights on، okay؟ فهنا عندنا ال object هو the lights. هنا تكون الجواب مالتكم the lights. بما انه هي plural فنستخدم were، تكون were. وال left يكون ال past participle of the left is left on، وظل الفعل موجود left on. لا تنسون on، لأن بالأخير لازم تكون مع، لأن أكو بعدين بالمستقبل ناخذها أكو. Verbal phrase، اكو فعل يكون معاه preposition او verbal preposition. مرات الفعل يكون او الاسم يكون، ال subject يكون بين الفعل وال preposition اللي وياه، ومرات لا. ان شاء الله بالمستقبل بالمحاضرات الجاية ايضا ناخذهم. The lights were left on. Okay, somebody told me about it yesterday. فهنا ايش راح تقول؟ Me هي pronoun of object. لما احولها الى اخليها بموقع ال subject راح يكون I. ما اقدر اقول me was told، لا، اقول I. حولتها بموقع ال subject فتكون I. اخلي لان singular was told، التصريف الثالث مالتها نفسه told، فاقول I was told about it نفسها yesterday، نفس التكملة نقدر نكملها. Nobody invited her to the party. أيضا نفس الحالة، عندنا nobody راح نخلي negative، فنقول her هي preposition أو sorry، pronoun of object. هنا هو ضمير للمفعول به، فراح نحوله إلى موقع subject، فنقول she. Her راح تكون she. إذا هي singular أخلي was، إذا هي plural أخلي مثل were، ف was. ليش خليت not؟ لأن عندي nobody، okay، لأن عندي no، فهنا negative، فأخلي wasn't. إذا مثل somebody invited her to the party ما أخليها، أقول she was invited to the party فقط. إذا موجود بمكان nobody somebody أقول she was invited to the party، لكن لأن عندي nobody أقول she wasn't invited. She، ال her تحولت إلى she و was أنا ضفتها، ال not هي refer to the nobody، invited هو نفس التصريف الثالث للفعل، و to the party هي التكملة. Somebody took us to the hospital. ننتبه طلاب، ذول الضمائر اللي موجودين بال object ننتبه لهم شلون نحولهم. ف us راح تتحول الى we، هي ال object راح نخليه ب place of subject، ف us راح تتحول الى we. لانه plural راح نخلي were. التصريف الثالث ال took، هذا التصريف الثاني، التصريف الثالث هو تكون taken to the hospital, okay? إذا كان عندنا nobody took us to the hospital راح شنقول؟ We weren't taken to the hospital. إذا كان عندنا nobody راح تقول we weren't، راح تكون هنا not، we weren't taken to the hospital. هذا الفرق بينهم. إذا عندنا هنا nobody, anything، راح يكون هنا أيضا negative. عندنا هنا auxiliary verbs مثل be، اللي هي be ال infinitive verb. Infinitive يعني المصدر مال be، هذا be. لكن إذا حولنا تبعا للزمن راح يكون is, am, are بال present و was, were بالماضي. راح يكون ال be دائما سواء is أو am أو are أو was, were plus يا أما adjective بعده يجي أو adverb بعد ال was وال were أو ال is أو am أو ال are، أو يجي بعدهم مثل ما قبل شوي شفنا past participle ing، يعني الفعل التصريف ال ing، مثل were working أو is working، أو past participle ed in passive، مثل was worked or are worked. أيضا هذا يعني يجي بعدهم أما adjective أو adverb أو فعل ing أو فعل ed, okay? بال passive ed، وأيضا بال continuous سواء ال present أو ال past ال continuous يجي بعدها ing. ال do أيضا auxiliary verb إضافة. ال do نفس الاسم does مع ال singular و did in the past. ف do إضافة إلى does و did، ايش راح يجي معاها؟ Plus main verb. دائما بعدها main verb. ال do وال does دائما نضيفها الجملة بها main verb. ال is, am, are, was, were تجي بالجملة مرات مع main verb، وممكن تجي بالجملة وحد، يعني ما وياها main verb. إذا إجت مو وياها main verb راح تكون بعدها adjective أو adverb. إذا إجت ك auxiliary يجي بعدها فعل ing أو ed. لكن هنا did, does, do تجي دائما مع ال main verb، يعني دائما نخليها مع فعل رئيسي. الفعل الرئيسي يعني نحتاجها بالسؤال أو نحتاجها بالنفي. Without addition in negative or question، نقدر نستخدمها بال negative and question. Have تتضمن has to the singular و had in the past plus past participle، دائما معها ال past participle ed in the perfect tense. يعني نلقى ال had، ال has، ال have as auxiliary verb طبعا، مو ال possessive verb نحكي. ال has ذولي past participle، يجي الفعل بعدهم التصريف الثالث للفعل بال perfect tense، ال perfect tense سواء كان بال past أو بال present. فهنا نشوف شلون نستخدمهم. فيجيك مثلا هيك multiple choice، اختيارات متعددة، اختار الوحدة من ذول لهذا الفراغ، مثل was، were، did or had، كلهم in the past. Complete the sentences with was، were، did or had. The flight، ننتبه هنا، delayed because of bad weather. فانتبه هنا، عندنا subject وعندنا verb ed، يعني past participle أو past tense، وهنا because of bad weather، يعني هنا بالماضي الجملة. لكن احنا نقدر نخلي ال did معاها؟ لا، لأن ال did يجي بعدها الفعل مجرد. نقدر نخلي were؟ لأن ال were هي لل plural، لكن عندنا flight، فنختار was لأن هي singular. ف the flight was delayed because of bad weather. ليش؟ واحد يسأل يقول ليش ما استخدمنا had؟ لأن هنا نباوع إنه هي ما توارينا tense. طبعا هم had هنا توارينا tense، لكن هنا احنا على الرغم انه هي في الماضي لكن ما شفنا tense، يعني ما شفنا يعني شلون مثلا اقول لكم، had هي تشير لل perfect tense، الماضي تام، لكن ما شفت شيء يدل على الماضي التام، لكن فقط عندي انه مثل جملة صارت بال passive، تحولت للمبني للمجهول. هذا نقدر نميزها من هذا المعنى، من المعنى نقدر نميزها والفعل اللي بعدها. إذا قلت the flight had delayed because of bad weather، هنا تكون الجملة خاطئة، لأن هي هنا من نقول هي أجلت، يعني بالمعنى من تفهمها أن تقول أجلت، فهي ما جاي توارينا زمن بهاي. لما يقول الرحلة مثلا أجلت، لا، هي جاي يقول لنا إنه هي مبنية للمجهول، إنه أجلت بواسطة مثل the company، the organization، مثل the government، يعني جاي يقولنا هي أجلت بواسطة شيء ما. فهنا ما يوارينا tense، لكن يوارينا إنه هي مبنية للمجهول. You do much sightseeing when you visited Paris. Okay، فهنا عندنا، نباوع هنا، عندنا فعل بعد ال you وهو مجرد، فقلنا الفعل اللي بعد did هو اللي يكون مجرد did. ما اقدر اقول you were، you do much sightseeing. طبعا انت راح تقول لي مو هذا فعل؟ لا، هذا هنا much sightseeing هنا مو فعل، راح يكون عبارة، يعني شلون adjective هنا تعتبر، نسميها gerund. إذا كلمة بها ing لكن هي ما تعتبر، يعني تشتغل مو شغل الفعل، فقط تشتغل في الشغل إنه هي adjective. فالفعل هنا يكون الفعل الرئيسي هنا بالنسبة لهاي الجملة هنا يكون، فأنا ايش أضيف؟ did. ليش ضفت did؟ لأن بعد ال you اجى الفعل هذا، وهذا الفعل هو يكون رئيسي بهاي الجملة، والفعل هذا الرئيسي مجرد، فيا فعل من عندهم بعد فعل مجرد هو ال did. ال were يجي بعدها فعل بي ed او ing، سواء هو ال were او ال was، و had اذا اجى ايضا يجي الفعل بي past participle. فمن الفعل اللي يجي بعد فعل مجرد هو did، فاستخدم did. They leaving for the train station when I last saw them. فما دام عندنا هنا فعل ing فنختار يا اما was أو were. قلنا لأن was أو were هي اللي يجي بعدهم فعل ing، فبما أنه عندنا ال subject هو plural فنختار were. I forgotten، انتبهوا، عندنا تصريف ثالث للفعل، to set my alarm clock so I was late for work. Okay، عندنا هنا تصريف ثالث للفعل فنستخدم had، ما نستخدم did لأن did بيجي بعدها مجرد. Were هنا شلون احنا نستخدمها؟ هنا I forgotten، يعني من نشوف ال tense هو ما يدل أو ما يشير لل passive، يعني ما يشير للمجهول، فيقول I had forgotten to set my alarm clock. يعني أنا اللي نسيت إنه أسوي المنبه، مو يعني مثلا نقول إذا واحد قال my alarm clock، مثلا تقول مثلا هنا was not مثل checked أو هيك فعل، إنه لما يكون هذا هو ال object أو ال subject راح نقول هنا هي ال passive tense، لكن أنا اللي نسيته، فما أحد نساه، okay؟ فالمنبه انه انا اللي نسيته، ما حكينا او خلينا ال subject هو alarm clock، لا، كان ال subject I، فكانت الجملة هي past participle. It raining when you left the cinema. طبعا هنا عندنا past continuous، هنا long action وهنا short action، وهنا نستخدم was. was it raining؟ لأن عندنا هنا الفعل ب ing، قلنا إذا فعل ing يجي قبله إما was أو were، وهنا بما أنه subject singular فنستخدم was. The workers were told last night that the factory was closing. Okay، هنا العمال اخبروا او بلغوا انه ال factory was closing، فهنا انه يقول لنا past or passive past او past passive. هنا مبني المجهول، لانه من المعنى نفهم انه the worker were told، يعني بلغوا بواسطة احد. بالمعنى تفهمها انه هي مو ما تصير perfect، okay؟ لان شنو عندنا هنا؟ the workers were told last night that the factory was closing. هنا استخدمناها بال passive، عكس هنا مثل I had forgotten to set my alarm clock so I was late for work. هنا لأن عندنا مثل حدثين، قلنا إذا عندنا بال perfect حدثين، الحدث الأول هو I had forgotten، نسياني هو الحدث الثاني، والحدث الأول هو نسياني إنه أسوي ال alarm، والحدث الثاني I was late for work. لكن هنا عندنا مو حدثين، لا، حدث واحد، the workers were told last night that the factory was closing. عندنا ما اجى بعد simple، اجى بعد continuous، فلأنه اجى بعد continuous، وأيضا بالمعنى انه نشوفه ما يشير انه اكو tense، الا انه في الماضي جاي يتكلم، وايضا يتكلم بال passive form. عندنا هنا ال adverb، عندنا exercise على ال adverb، لكن فقط ننطي شرح قصير عنهم. Adverbs are words that describe verbs, adjectives, other adverbs يعني or clauses. ال adverb هي توصف لنا الكلمات او ال adjectives، تكون modifier for adjectives، توصف لنا مثل another adverbs، يعني adverbs اخرى، او clauses او عبارات. Adverbs often answer the question how and in what way. Adverbs يعني دائما تورينا ال manner اللي صارت به الشيء، او مثل ال manner of the action، او in what way، او شنو الطريقة اللي صارت. The position of adverbs in the sentence depends on what type of adverb is it. ال position احنا مهم عندنا نفهم انه مكان ال adverb وين نخليه اعتمادا على نوع ال adverb. ف between the subject and the main verb يكون هذا ال adverb. I carefully painted the house، هنا يكون بين ال subject وال main verb. أيضا يكون هنا أيضا I sometimes read a book before bed، أيضا هنا كان بين ال subject وال main verb، هنا read. We fortunately found the boat، أيضا هنا كان بين ال subject وال main verb. After the object، في بعض الأحيان إذا استخدمنا نستخدم لازم بعد ال object، ما يصير نخليها يعني بعد ال object مو ال subject. I painted يعني بعد ال قبل ال sorry، يعني بعد ال verb، لا، بعد ال object. ما يصير اقول I painted carefully the house، لا، I painted the house carefully. هذا ال object، عندكم ال subject، ال main verb، و the house هي ال object، فاجت بعد ال object. At the beginning of the sentence، ممكن تكون في البداية، مثل sometimes I read a book before bed. Fortunately nobody was injured، فهنا اجت بداية الجملة. Between helping verb and the main verb. إذا عندنا الجملة تتكون من فعل مساعد وفعل رئيسي، تجي بينهم. فعندنا مثلا الفعل المساعد have. They have completely forgotten about our appointment. ف have هي ال auxiliary verb أو ال helping verb، و forgotten هي ال main verb، فإجت بينهم. After the verb be. إذا عندنا verb be مثل was، were، is، am، are، لازم يجي بعدهم إذا كانوا فعل رئيسي أو لا. He was probably late for the interview. تكون بعد الفعل verb to be. Be يعني معناها إنه was، were. هنا التطبيق مالتهم، فاحنا راح نشرحهم. مثل put the adverbs in the correct place in the sentences. Sometimes more than one place is possible، يعني ممكن بعض الأماكن متاحة. فمثلا عندنا the film هنا يكون quite، راح يكون بين ال subject وال verb was، وأيضا ممكن تكون بعد ال was. The film was, sorry, the film quite was good. Okay. I immediately phoned the police، أو تقدر تقول I phoned the police immediately. بكل الأحوال هي صح. عندنا مثل الجملة الثالثة، نبدأ هنا بالحال المباشر. I got up late this morning, but fortunately I just managed to catch the bus. Okay، فهنا يكون المكان مالتها بين الفعل الرئيسي وال subject، وهنا تكون في بداية الجملة fortunately. Okay، actually هنا استخدمناها ببداية الجملة. My name's John. نقدر نقول my name's John. هنا الجملة الثانية بالبداية نخليها هنا بالجملة الأولى. إذا فهمتوني، بالبداية هنا نخليها بداية الجملة actually my name's John، أو نقدر نقول my name's John actually، يعني بعد جون، لكن انتبهوا هنا فارزة، but don't worry. Okay، بالحالتين هي صح، إذا اجت بالبداية أو اجت بعد ال object. In the middle of the picnic, it suddenly began to rain. Okay, it suddenly هنا كانت بين subject والفعل الرئيسي began، أو نقدر نقول هي بالبداية، تجي ببداية الجملة. لكن إذا أجت ببداية الجملة دائما انتبهوا تخلون comma. Suddenly بعدها comma. إذا أجت بالنص ما نخلي comma. Suddenly in the middle of the picnic, it began to rain. Okay. I only saw Mary at the party. I didn't see anyone else. I only gave a present to John, not to anyone else. فهنا only كانت بين الفعل الرئيسي وال subject، لكن باقي ال adverbs ممكن تكون في البداية أو في الوسط. إذا كانت في البداية نخلي قبلها فارزة. آخر شيء بمحاضرتنا هي ال preposition. عندنا in، at، on، for، time. هنا عندنا طبعا هم نقدر نستخدمهم للمكان، لكننا راح نحدد فقط استخدامهم في الزمان، في الوقت. We use at for times and certain expressions، يعني هنا لل time المحدد. فعندنا مثلا at 8 o'clock، at lunch time، at Christmas، at the moment، at midnight، at the weekend، at the same time، at the age of 9. يعني نستخدمها في certain expression of time، يعني وقت محدد. We use on for days and dates. On Friday، on 12 September، on Friday morning، on Saturday evening. فهنا نستخدمها مع days وال dates. We use in for longer periods such as months. يعني انتبه هنا مرات ال in وال at نفس الاستخدام، لكنها for longer periods such as months، years and seasons. مثل in April، in summer، in 2002، in the 19th century. For example, we saw at night, but in the evening. Sorry، بس we can say at night، نقدر نقول at night، but in the evening or in the afternoon. طيب، we also say I'll see you in the morning. Okay، نقدر نقولها ايضا. مثل نفس الاستخدام مرات تتداخل at وال in. But I'll see you tomorrow morning. ما نقدر نقول I will see you in tomorrow morning. لا، tomorrow morning. نقدر نقول I will see you in the morning، لكن ما تقدر تقول tomorrow morning. In tomorrow morning ما نستخدمها. أيضا نقدر نقول at night، لكن هنا لما نقول in the evening or in the afternoon, okay? فهنا عندنا there is no preposition before last, next or this. إذا عندنا last أو next أو this، ما يجي قبلهم preposition، نحذر. فإذا شفنا last قبل الفراغ ما نخلي preposition. What did you do last night? ما يجي قبلها preposition. I'll see you next week. Next ما يجي قبلها preposition. We were going to the beach this weekend. أيضا ما يجي قبلها preposition. نشوف التطبيق في آخر شيء هذا بالمحاضرة مالتنا، التطبيق مالتهم. Complete the sentences with in, at, on or slash. يعني هنا الشارحة أنه تخليها إذا ما يصير قبلها. ف I am meeting Ellen، قلنا قبل this, last, next ما نخلي preposition. This evening فنخلي إنه none، يعني ما نخلي أي شيء. What time? At 6. قلنا نستخدم at with a specific time. What did you do at weekend? أيضا هنا استخدمناها with times, at weekend, okay? On Friday، نستخدم مع الأيام on. عندكم On Friday evening, we went to a party. We slept in late on Saturday morning. طبعا هنا أيضا استخدمنا، حتى إذا موجود morning، عندنا يوم هنا، on Saturday morning. And then in the afternoon، قلنا in the afternoon نستخدمها، we went shopping, okay? At 7، هنا لأن عندنا time، at 7 some friends came round for a drink, sorry. هنا at 7، إذا شوي متابعين، at 7 عندكم هنا some friends come round for a drink. We didn't do anything on Sunday، لأن عندنا يوم هنا فاستخدم. What about you? The weather in England is unreliable, okay? In summer، استخدم مع ال seasons in، it can be hot, okay? But it often rains in April. مع ال months نستخدم in، and June. قلنا هنا إذا عندنا last, next ما نستخدم أي preposition. Last year the summer was awful. The best English weather is usually in spring، مع seasons، and autumn. I learned to drive in yes, 1999 at the age of 17. طبعا استخدمنا الوي السنة in، لكن مع time, specific period of time, at the age of 17, yes. My brother learned at the same time as me, but I passed me test first, sorry, but I passed my test first, okay? ذول preposition قلنا نستخدمهم شوي، نحاول انه نحفظهم ذولي حتى ما نخربط بينهم. Certain expression for a specific time, we use days or date with on. We use longer period for months, years, seasons. أيضا لازم أفرق بينهم. هذا كل ما يخص محاضرتنا. أي سؤال عندكم؟ راح أفتح المايك. ممكن اللي عنده سؤال يفتح مايك، واللي ما عنده سؤال يحاول يغلق المايك مالته.